Lia Hirakne atau si segundo comandante Penteli Munisipu Dili, Superintenden Euclides Belo bajoranis ta sira iha cuartel Penteli kai Dili. Euclides Belo hateten kaju ema soe bebe iha ai loklaran, polisi sientifik investigasi un kriminal mak atende kaju refere mai bebe Penteli na fatin koordena ho pisik no aturare lokal ho dibuka tuir autor de be mak soe bebe ne. Claro kata ba kaju soe bebe ne akuntas ideo sei.